Ekkán Borma zubanor video clip, 8 minit 55 sekend. ရိုဟင်ဂျာအသုံးအနှုန်းအား ပြည်ထောင်စုလွှတ်တော်မှ Ibá dehó de ibá de asé, luddor de asé naika, luddor naika mani kuthor joc. Ibá Pyithu luddor maze, Kofi Annan e de asé, komicon de nuwa gil Bormar maze. Ibá iye Rohingyare Rohingya hoiyóre abas tulil de yíanor maze Kofi Annanor hélaf e luddor maze abas tuille de. Kofi Annan e ziyán hotá hoiye, añárar decor maze ekkán de asé democracy, federal democracy aibo bolla buli sar, mani Rohingya hoi estemal goríyore de asé. Endilla nai de uggwá koumore de asé, asé buli hoiyóre Rohingya hoi nam dóriyore Kofi Annan e ziyán goijje, yían hoóde añárar decor ekkán iye hóraf gorí félaiye, ar koumor dormiyanor maze hoijja lagai diye de Kofi Annan e. En hoiyóre Kofi Annanor hélaf abas tuille de. Rasidongor luddor kuzuli Mog beçi Ma Khin Saw e hoódde dorhás lekíyore direct e luddor yíanor maze tuli diye de añárar decor maze Rohingya nai. Añára Arkanor maze háñtto koum asé de héçe Rohingya nai. Yáre lekíye de Ma Khin Saw e hoódde ibá iye Rohingya hoóde koum añárar decor maze nai uddúa. Te asé buli hoiyóre de Kofi Annan e din abas tuille, iín asé Kofi Annan e decor maze de asé fosad golai diye de, luddor de asé, joce de asé faisala goilló de. Añárar decor maze hoóde Rohingya hoóde ibá nai. Tin bar fusár goijjí. Añárar decor maze Rohingya koum hoóde ibá nai. Yíanor maze razi asó né? En hoi tin bar fusár goijjí. Tin bar maze nai en hoiyóre mani abas tuillí. Asé en hoiyóre ekbar fusár goijjí. Nai. Nai de yíanor maze uggwá abas uddúa mani no uçé. Rohingya nai de yíanor maze. Honíkka kengua gorí nai diyéri. Tóile joce de asé ekkubare rejistar gorí félaiye de, añárar decor maze hono Rohingya nai. Hás gorí Rohingyar kissú murubbi óite kissú ítara ki hoó de, hoóde ARSA ye hoóde hórkot gorónor zoriya, hoóde Rohingyar uore hoóde musibot yían aiccé de, Kofi Annan komice hoóde Rohingyare Rohingya hoiyóre Bormar maze hoóde, mani accept goráibolla, lekkan goráibolla, ete mi piyo goríbolla híba geil de. Kofi Annanor de asé, Rohingya hoiyóre nam loito no de de, hoóde ARSA ye hórkot gorónor zoriya. Onora zodi Borma hotá no buzó de óile, luddor faisala fúno. Kofi Annan e Rohingyare Rohingya hoiyóre hoi de yíanor maze ítara abas tuille de. Rohingya hoóde ibá nai añárar decor maze ekkán faisala. Te Kofi Annan e de asé Rohingyare Rohingya hoiyóre estemal goijjé de yían Kula Tamagar faisala loiyóre, Kula Tamagar dóra elzam diyé. Lekin Kofi Annan e Rohingyare Rohingya hoiyóre abas tullil, tullil de yíanor sobut eçé soóya. Lekin Kofi Annan e hoóde Rohingyare Rohingya hoiyóre zettó maze abas tuille direct Borma báñgi foijjé. Hókumot óite pablik óite, hé, báñgi foijjé. Kofi Annanor uore eçé hono Rohingya nai. ARSA re hóraf banaile onora hono hók no faiba. Arkanor azadi no faiba. Arkanor azadi faite, Arkanor hók faite, ARSA re misá bana no forer, ARSA re zutha bana no forer. Ar onorar yían háñsa dhoraibólla buli areggwá tonzimor de asé, onorattú zutha bana no forer. Yían bilkul najaiz hotá. Rohingya koumor azadi saile mone hoile hókor sáñte ham goró, Allar diyar nobi hoiyé de, to kera bura aiyóre. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.